E parlamentario pa avp René Herdé ta reconoce cu gobierno den un aña a cumpli cu e deseonan di gobernador den su instruccionnan pa reforma social. Bisando esaki, e ta un eco di loke Prome Minister Eman a bisa tambe despues di pone e discurso di apertura di aña parlamentario den perspectiva. Pa lider di fraccion di avp, gobernador interino a constata e conflicto constitucional mas reciente entre Oranjestad y Den Haag, pero hustamente e forsa di ta hunto den Reino lo ta e vehiculo pa sali di e conflicto aki tambe. Nos como partido avp a presenta un forma, un instrumento pa evita cu conflictonan bay fe otro, esta e Corte di di Conflicto entre pais, Corte Constitucional. Nos ta constata cu na Hulanda tin sosten p'e, na Corsou, Sint Maarten tin sosten p'e. Corte Comun di Husticia aki na Aruba a expresa na por, expertonan constitucional den Reino ta bisa p'e. Partidonan di oposicion no a carga e idea aki, loke ta laga avp so den e lucha aki na Aruba como parti di Reino. Pero, ademas di e asunto aki, parlamentario Herdé ta observa cu e gobernador no a cera wowo pa e discusion riba finansa publico. Ta e bunito ku gobernador bisa, Durante e formashon di gobièrnu mi a duna enkargo, mi a duna dos enkargo, mi a duna tres enkargo i awe mi ta konstatá ku gobièrnu a kumpli ku nan. Den un aña tempu. Gobernador a bisa, Bo sa mi kier pa bo reformá nos fondonan penshun pa sigurá tur e penshonadonan den futuro nan penshun. Den un aña di tempu. Gobierno a cumpli cu e reforma di di fondo di pensioen behes y e aña aki nos ta hinca den ley e reforma di e pensioen di empleadonan publico y maestro scol. Esaki ta reduci risico indesea riba finansa publico, pero tampoco gobernador a desea pa descuida e desaroyo economico. Awe nos ta tene gobernador bisa e crecemento economico ey ta continua. Gobernador a bisa aña pasa inverti den enseñansa, osea enseñansa ta importante pa desaroyo di nos pais. Awe nos ta constata cu apesar di e austerisacion gobernador ta bisa a inverti mas den enseñansa. Aña pasa gobernador a bisa percura pa decisionnan cu bo tuma ta na beneficio di esunnan mas vulnerabel. Awe nos ta tene gobernador bisa e maneho cu gobierno ta hibando socio-economico ta dirigi ariba esey. Gobierno den un periodo di un aña a cumpli cu diferente encargo di gobernador, pero pa e parlamentario di e fraccion berde ta importante pa no lubida e conflicto constitucional cu a surgi cu Hulanda. Como muestra y protesta contra esey tambe e fraccion a bisti na preto djamars na apertura di aña parlamentario nobo. Pa Noticia Anochi, Emily Hudson.